Mae dathlu diwrnod rhyngwladol heddwch ar yr unfed yr hugain o Fedi yn gwbl allweddol. Chi'n cymharu cyn lleied i ni yn cofio ac yn dathlu ac yn crydfori heddwch yn y byd mewn blwyddyn o gymharu ar holl gofio sy'n yna am ryfeloedd, brwydrau a y digwyddiadau dychrynllyd dros y ganrif neu ddwy ddiwetha o ran cyfraniad Prydain i frwydr a trais y byd. Dwi'n credu beth sy'n ddiddorol am rhyfeloedd y rhyfel byd cyntaf a'r ail rhyfel byd oedd pa mor barod oedd Undeb Brannibynwyr ymhlith eraill i glodfori heddwch ac yn y blaen cyn dechrau'r rhyfel, ond unwaith bod y symudiad wedi digwydd, bod y Llywodraeth yn dod mewn o blaid y rhyfel, yna mae bobl yn newid yn gyflym iawn. A dwi'n credu beth sy'n angen, a beth yw gwers y rhyfel byd cyntaf, yw bod angen y dycnwch dangosodd y gwrthwynebwyr cyfrifodol mewn cyfnodau eraill fel nawr. A dwi'n credu bod parodrwydd y Llywodraeth i rhyfela ac i werthu arfau i Saudi Arabia, enghraifft, i'w ddefnyddio yn Iemen, yn enghraifft ardderchog o pa mor bwysig yw bod bobl yn y wlad yma yn gwrthwynebu be mae Llywodraeth yn wneud a bod yna dystiolaeth o blaid heddwch yn gael ei wneud.